Haleluya! Iqnan khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan muiq arnan sheuq-anr Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bidaef keuvlaf mirnae, Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqciq mawr ma. Aqyawf-euq tsawrmyanr maqbyav ir baoq huiq-awr khanqsaer huiq luf-ur. Gaq zuifnyir aqduimaf kalizaq yawqghaq navluf khawf nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Iqnan Jarlif tiqdeuv-anr gui-awr nae heugar ghaq yawnymr nymr laer par yurgeuf lar kar-eu laer, iqnyir deuq-anr heulof-aer cawq jeq pyeuf ma. Miqyaer aqyawf muiq mae lawr, aqduimaf-anr yawqghaq navluf-anr guiqlanq bimawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqdui-anr ciqhuiq ciqgor mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae lawr. Aqdui baqdanae aqcawq guiqlanq biza mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqdui baqdanae Miqyaer-euq sanqsaer bidov lar mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan muiq arnan shuif lafkhoer Jarlif heudeuq-anr ghae-eu Miqyaer panmaeq naeqlaf nga laer heulof-aer ghaq yurgeuf ma lawr. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 1 hawr 2-anr ghoe nae ghaq yurgeuf ma lawr. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 1 hawr-eu 2. Aqbyaqhaq-anr bae Miqyaer kur-euq mae lawr. Aqbyaqhaq-anr bae Miqyaer kur-euq mae. Nawq-euq mirkhanq, nawq-euq meuq, nawq-euq arjeuq arca dawqtawvluf byaerdzae-awr nae dovlar-awq laer kur mae lawr. Aqbyaqhaq bae Miqyaer dovlar-awr nae ngar toeqmaeq-eu meuq-eu bae ir-awq. Khoerlof jawr nar ngar nawq-anr guiqlanq bif ma. Ngar nawq-anr ciqhuiq ciqgor ma. Nawq-euq tsawrmyanr bidov-ir ma. Nawr baqdanae sanqsaer bidov lar ma laer heulof-aer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-euq mae lawr. Aerlof-aer Aqbyaqhaq Miqyaer kur-eu lof-aer dovlar-euq mae. Tiqjeq dawqmq tmr ni Miqyaer kharkhaer-eu paw ir-euq mae. Aqgeu gar ya ir-eu, aqjox ya jawr-eu, aqjox ya daef jawr-eu maqsar sawr ni, Miqyaer kur-eu lof-aer dovlar-awr nae Miqyaer toeqmaeq-eu garma-anr ir ghae mae. Aqdui daefzir lafkhoer heugar sar sawr-eu ngae, Aqbyaqhaq-euq daefzir naeq-aer daeq ja haw ngae, aqdui-anr jir Sanqpaq Miqyaer kurluf mae laer heulof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr dzawgeuf-awq ngae, arhu Aqbyaqhaq paqyaq, arlawr, aqyawf pyaq-euq zirgaq-anr lerlaf haw ngae, dzawgeuf haw ngae, tanqpanq lanqma mawrkawr taev anq-eu tiqpaqyaq pyeuf mae. Arlawr, Gaqlaqdaer mirkhanq-anr jawr nae daefdzaq-eu smrmuiq muiq-eu tiqpyaq pyeuf mae. Arlawr, jeqzaq jeqganq khawf ghawqmya jawr, pyurshuir ghawq jav mae. Arlawr, teu-aq, Sanqpaq Miqyaer irshaq shaq deuq-anr maqkur ni pyurshuir jav-eu Aqbyaqhaq-anr jeq ghae kur nga. Aqbyaqhaq pyur pov nya mae. Aqbyaqhaq jeqzaq jeqganq jawr mae, yaqkhav ghawqmya jawr mae. Aerkhawf aqyawf, aqyawf yaqkhav deuq sheuq-awr, aqyawf-euq myawqganq, aqyawf-euq jeqzaq deuq tae-awr, aqyawf miqzaq sheuq-eu nae dovlar-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, garkawv-anr sar yawnymr nymr sar sawr nar, Aqbyaqhaq tiqjeq Miqyaer kur ghawq dovle paq-aer maqghae-a. Aqbyaqhaq-anr bae nawq-anr ngar guiqlanq bif ma laer, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca bimyaq bibae lar ma laer, nawq-anr ngar ciqhuiq ciqgor ma laer, nawq-euq tsawrmyanr bidov-ir ma laer, nawr baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf guiqlanq biza uqtaf, nawr baqdanae Miqyaer-euq sanqsaer bidov lar ma laer, Miqyaer aqyawf-anr dawqma saryar bif-eu-a. Aqbyaqhaq aqjox nga, aqyawf daefzir lafkhoer zaq maqjawr-a. Aqbyaqhaq pyurshuir pov nya-eu khawf, tsawrganr-anr khawf, yaqkhav jawr khawf, jeqzaq ghawqmya jawr, aqyawf zaq maqpuq nya lawr, aqyawfnyaf jir yaq lawr. Aqyawfnyaf jir yaq zaq maqpuq nya-eu baqdanae Miqyaer kur gar dovlar-euq mae. Iqnan aerkeuv mawf-eu ghaq nyir deuq-or, dzawgeuf paq ghae-a. Aqdui janrnya-eu jeq maqngeur, aqdui maqjanrnya-eu jeq Miqyaer janrnya-eu mae. Aqmeq. Aqdui maqjanrnya-eu jeq Miqyaer janrnya-eu mae. Aqdui maqmrnya-eu jeq Miqyaer mrnya-eu mae. Aqdui maqghaqler-eu jeq Miqyaer ghaqler-eu mae. Teumirnae Miqyaer kur-eu garma-anr, Miqyaer toeqmaeq-eu garma-anr aqduimaf ir ngaejawr-aq, aqdui maqmrnya-eu aqjeq nya, aqdui maqjanrnya-eu aqjeq nya, khoerjeq Miqyaer janrnaeq laf taef-a laer aqduimaf heulof-aer dzawgeuf ma-awq. Teumirnae aqdui nav tiqpov nav-euq daefzir lafkhoer, tiqdeuq-aq nar-aq mirtsaq khoertav yawqjeq navluf kuf mae, zaq jir jawr mae, pyurshuir jir jav-eu mae. Aerkhawf yaeqlar maqlar-eu jeq jajawr taq-awr nae maqdar nya. Yawqha ghaq nae maqdar nya. Darnaeq nya-eu tiq ghaq jawr-a. Khoerghaq maqbyav-ir daef Miqyaer pyeuf mae. Awr, tiqpov nav aqduimaf noeqshaq-eu mae, aqduimaf noeqzanq-eu mae, noeq maqdov-eu jeq jav-eu mae. Aqdui maqjanr nya, aqdui janrnya-eu jeq-aq, Miqyaer maqmr naeq mawf-a. Aerkhawf aqdui maqjanr nya-eu jeq-anr Miqyaer mr naeq mawf. Haleluya! Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer, nawr maqjanr coer-eu, nawr maqjanr nya-eu jeq nya, ngar maqjanr nya-eu jeq nya, ngar maqbyaerdzae coer-eu jeq nya, nawr maqbyaerdzae coer-eu jeq nya. Nawr maqmr nya-eu jeq nya, ngar maqmr nya-eu jeq nya. Khoerjeq Miqyaer nae bimr naeq kar-eu. Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-eu. Sanqpaq Miqyaer kur-eu garma-anr dovlar kar-eu. Sanqpaq Miqyaer toeqmaeq-eu garma-anr aqduimaf ir kar-eu. Khoerlof-aer ir ngaejawr-aq, Miqyaer yawf-anr guiqlanq bif gar, yamawr lof-aer aqdui-anr jir Miqyaer guiqlanq biflaf mae laer heulof-aer dzawgeuf ma lawr. Khoerngae povjawr-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer kur-eu garma-anr dovlar-awr nae ir ngae, aqyawf ardov aqli Lawrtaf khawf, Aqbyaqhaq maeqnan caw tae le-awr nae guiqlanq ghawqmyani za gaq-aer yamawr mae. Aqdui aqjox dzawgeuf paq nga. Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq, Miqyaer nae kurtaq-euq tsawrhaq maeqnan caw tae tsawrhaq guiqlanq za-eu mae. Aqmeq. Miqyaer nae kurtaq-euq tsawrhaq maeqnan, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq maeqnan caw tae tsawrhaq guiqlanq za mae. Tiqnan tiqnya keuvlar ngae, Aqbyaqhaq hawr-eu Lawrtaf pyur jav lar-awr nae, jeqzaq myaq lar-awr nae, zaqkhav par myaq dzaeqlar-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, ircuf landuq baqdanae Aqbyaqhaq-euq zaqkhav, Lawrtaf-euq zaqkhav deuq cae dzaq-eu mae. Aqbyaqhaq-euq zaqkhav, Lawrtaf-euq zaqkhav deuq cae dzaq-eu mae. Cae dzaq-eu baqdanae tiq ghaq tirghaq nuima maqnar mawf-eu baqdanae Aqbyaqhaq Miqyaer nae kurtaq-euq tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, nuima ghawqmanr-anr baqdanae, aqyawf-euq ardov aqli Lawrtaf-anr arnyaf yawrzaq heugar garma ya ghawq nga. Le-or laer aernaeq mae. Maqngeur nar dur-or laer aernaeq mae. Arlawq, aqyawf aqdur mae. Nawr aqgeu paw geuf laer tser-awq mirkhanq. Khoerngae povjawr-aq, Irjirtuv-euq mirkhanq daega yawmuiq yawsar lof-aer durler-eu laer hawmawr nae, Lawrtaf nae tser-euq, Lawrtaf mirkhanq yawmuiq pyawq tsergeuf gar yamawr mae. Khoerngae povjawr-aq, Lawrtaf nae maqtser-euq pyawq-anr Aqbyaqhaq jawryaf-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, garkawv heu-anr caer dzawgeuf-awr ngae, ghawqmyani ghaq yurgeuf-awr nae ghawqmyani guiqlanq baw mir-a. Miqyaer nae kurtaq-euq tiq ghaq, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq tiq ghaq aqgeu gar jawr khawf guiqlanq baw-eu. Aqmeq. Lawrtaf nae yawmuiq deuq yurgeuf-eu jeq-awr Aqbyaqhaq maqmuiq-eu gar jawryaf-euq khawf, arsaq saqler ngae, Kaqnaq mirkhanq mawrner-euq coer hawr-eu byaqbyaq uir yoer-eu mirkhanq pyeuflar gar yamawr mae lawq. Kaqnaq mirkhanq-anr jan-eu aqda pyeuflar gar yamawr mae arlawq. Aqbyaqhaq jir, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma deuq iqnan keuvni tsawrmyanr dov mae. Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma deuq jawrgar iqnan keuvni Miqyaer guiqlanq bifluf gar yamawr mae. Khoerlof durni aqdui-anr jir Miqyaer kurluf mae nyir deuq-or. Miqyaer kur-awr nae, Miqyaer kur-eu lof-aer aerdawq gaqler-awr nae cantae lar nar, candov laf nya nar, aqdui byaerdzae-anr nae oedov nya nar, guiqlanq za-eu mae. Khoertaef maqngeur, aqdui tiqpov-euq nar, khoergawr irdov-anr nae jawr nar, yashaq-eu paq ler, yamaef-eu paq ler, tiq ghaq bidzaq laf-eu maqjawr paq ler, tiq ghaq cawba laf-eu maqjawr paq ler laer noeq taef-a. Miqyaer jawr mae nyir deuq-or. Sanqpaq Miqyaer jawr mae aqdui-anr cawba gharduq. Teumirnae aqduimaf nuima noeqcaev kar-eu laer heulof-aer cawqcawq ma. Aqdui-anr Miqyaer kur ngae oedov-euq jawrduq-anr tsawrhaq yamyav nuihaw nar, mrjaq khawf dawr-eu maqmuiq jawrduq khawf pyeuf nya taef-a. Cawq maqbaw jawrduq khawf pyeuf nya taef-a. Arghaer maqmuiq-eu jawrduq khawf pyeuf nya taef-a. Maqjawr muiq paq-aer jawrduq khawf pyeuf nya taef-a. Aerkhawf, Miqyaer dawqma sarjax bif-awr nae toeqmaeq-euq jawrduq pyeuf-eu baqdanae, jawrduq khoertsanr-aq, Aqbyaqhaq-euq gharduq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gharduq, mawrner coer hawr-eu byaqbyaq uir yoer-eu mirkhanq pyeuflar-euq lof-aer, guiqlanq yawdzanr ya-eu jawrduq pyeuflar taef-a. Teumirnae, Miqyaer kur ngae aqduimaf maqnyir navni, Miqyaer kur-eu maeqnan cantae dovlef kar-eu, Miqyaer toeqmaeq-eu mirkhanq-anr ir kar-eu, Miqyaer toeqmaeq-eu jawrduq-aer jawr kar-eu laer, aqnyir deuq-anr heulof ghaq bifmawf mya. Heulof-aer Miqyaer kur ngae noeqcaev peuq-awr nae oedov nya-euq tsawrhaq guiqlanq za-awr nae bawle zale-awr, Miqyaer ciqhuiq ciqgor-awr, khoerghaq baqdanae aqcawq guiqlanq zani Miqyaer guiqlanq bif uqtaf, khoerghaq baqdanae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni gar mr taef-a laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur. Aqmeq.